Bueno amigos, vamos a hacer aquí, vamos a resetear esta lavadora porque está en la falla que ustedes vieron. Vamos a resetearla para que salga esta falla. Vamos a conectarla. Ya conectamos. Vamos a colocarla aquí, ahí en 9 horas. Y entonces vamos a oprimir estos dos botones. Ven que ahí están unas fallas, ¿sí ven?